Boro hinza fo go no kaŋ i si jingar ta, i si meehaw ta, i si hajji ta, i si sargay ta, i si goy hanno kulu ta, i si hay kulu kaŋ i te Irkoy se, Irkoy si ba r'a. Da i meehaw, Irkoy si ba r'a, da i hajji, Irkoy si ba r'a, da i sarga, Irkoy si ba r'a, da i na gande ye ganda, Irkoy si ba i gande ye gandayaŋo, da i sujudu, Irkoy si ba i sujudo, da i alwala, Irkoy si ba i alwala. Borey wo boro hinza no. Nga ga ti wayboro kaŋ kurɲo birɲa se, fanna kaŋ kurɲo mana farhã a se, Irkoy si waybora jingar ta. A ma si jingar ga nga boŋ taabandi fa. Da a go ga jingar wo, Irkoy si a jingaro ta. Wo kaŋ ga a ga nga ga ta a ma waasu ga koy kurɲo yadda ceeci. Fanna kaŋ kurɲo birɲa a se, a ma si jingar ga nga boŋ taabandi. Irkoy si ba jingaro, a si ba jingaro. Irkoy si wayboro guna, abadan abidin nda gomni mo. Irkoy si wayboro guna nda nga suujo. Irkoy si wayboro daŋ nga suujo ra, fanna kaŋ waybora a si saabu nga kurɲe se. Hala da day wayboro si saabu nga kurɲe se, nga Irkoy, nga si a guna. Hala da day wayboro si wasa nda haŋ kaŋ kurɲo ga a no, nga Irkoy, nga si waybora guna. Da Irkoy mana boro guna bine, boro wo sayiidi no jahannama ra. Wo sabbay se no za alboro na nga wande ce haaji fo se, a ma si ne moso jina, a ma waasu, hala wayboro wo kurɲo n'a ce. Nga no manti tuuyaŋo nda ce dirawey no te care banda, kulu a mana kurɲo alhako no kurɲo. Hala da day tuuyaŋo nda dirawo manti care banda no a te, kulu a mana kurɲo alhaku no kurɲo. Annabi ne, ba maasa cambu boŋ no a go, a ma fay da maasa ma di ga zuru ga ka ga tu kurɲo tuuyaŋo se. Hala ba naafiila no a go ga te, a ma naafiila pati, a ma zuru ka ga tu kurɲo se. Wo no te a se gomni ga bisa naafiila sufu ra. A ma fay da maasa ma di ga ka ga tu kurɲo se. Wo no te a se gomni ga bisa a ma ne nga ma maasayzo bare day nga ma ka ga tu kurɲo se. Hala a na maasa bare nga no a ka ga tu kurɲo se, kulu a na Irkoy kutu. Wo-din ga naŋ Irkoy si a no arzanna, a si di arzanna nga mo ra. Araŋ alborey, araŋ wayborey ra waybora kaŋ ga furo arzanna, nga no ga ti wo kaŋ a ga ba kurɲe, a ga kurɲe zuure. A ga ba kurɲe, a ga kurɲe zuure. Abubakar ne, kurɲe zuureyaŋ danga mate? A ne, ciini jirbi do, nga no ga kurɲo zuure. Hala da day ni di ni wande, a ga da wayne dumi kulu ni ma farhã, ni du arzannayze wande. Hala da day ni di ni wande, waati kulu kaŋ ni gonda muraadu kala ni no ga ci a se wala ni ga a ceeci, ma bay kaŋ ni gonda wayboro kaŋ da cat a ma jaŋ ga ni kursu ga koy jahannama. Danga kulu ni ma ni boŋ daŋ borey kaŋ kafan nduɲɲa ra kaŋ habo n'i ŋwa. Hala da day ni di ni wande, waati kulu ni no ga a ce, waati kulu ni no ga a ceeci, kulu ma bay kaŋ ni wo habo na ni ŋwa. Naŋ na borey dumi ga ka habu, i ŋwa habu, ni wo go ga ye kafanante. Zama Annabi mana wayboro wo-din dumo sifa. Waybora kaŋ Annabi sifa, nga ga ti wo kaŋ ga ba kurɲe, a ga kurɲe zuure. To, nga no, Annabi ne, waati kulu kaŋ alboro te nga wande muraadu no wando mana ka, kala albora jirbi yaadin a go birɲante. Za albora to ga futu ga jirbi, nga no malaayikey ga di ga waybora laali, i ga di ga waybora laali, kala mo ma.